Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Plơi Ku Niu kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah mơsêng brơi mơguah ră anai, kâo kiăng pơdŏng pơhiăp brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng thâo krăn. Mông anai, ƀiădah anŭn ƀing kơnuk kơna Yuan Cộng sản Việt Nam, ñu yua mă tơdruă Jrai kơ ƀing ta, kiăng kơdŏng tơdruă Jrai kơ ƀing ta. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ih hmâo ƀuh laih lăm tơlơi pôr kơ kâo ră anai. Mơ̆n ƀing Jrai, ƀiădah anŭn mă bruă kơ Cộng sản, tơpul Cộng sản ñu kiăng ngă hiăp sat tơdruă nao rai kơ ƀing ta, kiăng pơčah kơ ƀing ta. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah tuah rai rơgao. Tui anŭn mơ̆n, Yuan Rơmah ăt dŏ khŏm mĭn hăng tơlơi sat ƀai kơ ñu. Tui anŭn mơ̆n, hăng tơlơi đaŏ kơ ñu, ñu laĭ tui anai met wa ayŏng adơi. Tơdah đaŏ Đêga lĕ đaŏ FULRO, pơgi kơdih kơnuk kơna Mi, laih puh pơđuaĭ abih mơnuih Jrai ngă FULRO, pơdŏng đĭ glaĭ kơ kơnuk Yuan, laih mông anai pơ anăp cách mạng, mă krư̆ abih bang ƀing ih yơh. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, tui ta ƀuh lăm hơdră kơ ơi Yuan Rơmah ră anai. Ƀiădah ñu, đưm đă ră hlâo adih, ơi yă amĭ ama gơmơi ăt juăt kơ ñu mơ̆n. Samơ̆ gơmơi ƀu thâo ôh ră anai, hăng tơlơi ñu pơhiăp, čung jing ñu ƀu djơ̆ tơlơi hơdră ôh. Mă adơi, ayŏng kâo, kơnung djuai kâo, kâo ăt kơdŏng glaĭ sosel. Yua hơget lĕ met wa ayŏng adơi, yua dah hơdôm tơlơi ñu ngă, hơdră ƀu djơ̆ ôh. Ñu pơblư̆ blang, laih anŭn đang pông kơ ană ƀôn sang, ană Jrai ƀai, ană Đêga kơ ƀing ta, ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng. Djơ̆ mơ̆ ta đaŏ Đêga lĕ, lĕ đaŏ kơ FULRO met wa ayŏng adơi. Lui sa kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam wĕ, laĭ kơ ta tui anŭn. Samơ̆ mông anai Yuan Rơmah dơ̆ng laĭ kơ ƀing ta tui anŭn dơ̆ng. Ơ met wa ayŏng adơi. Tơlơi gêh găl kâo ƀu thâo hluh mơ̆ng pă ñu hrăm hăng tơlơi anai. Tui anŭn mơ̆n tui kâo ƀuh ƀiădah anŭn ñu anai jing ñu mơnuih Cộng sản yua kơ ñu kiăng lăng sŭ čŭ kơnăl kơ ƀing djru đaŏ, wơ̆t hăng ƀing dŏ pơ čar Mi, dŏ pơ čar Thái. Tui anŭn mơ̆n kiaŏ tui tơlơi pơhiăp ñu đưm đă ră hlâo adih, ñu ñik ơi Kơk Ksor, wơ̆t hăng ñik ƀing wa Y Mut Mlô, wơ̆t hăng ñik kơ abih bang phung djru đaŏ kơ ƀing ta. Ñu laĭ kơ ƀing đaŏ kơ ƀing ta, hlơi đuaĭ pơ čar Thái, kiăng glaĭ đaŏ hăng pơ čar Việt Nam adih. Tui anŭn tui kâo ƀuh laih tơlơi gêh găl, hmâo mơ̆n tơlơi ñu hiăp djơ̆, ƀiădah anŭn hmâo hăng lu tơlơi ñu hiăp ƀu djơ̆. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, tui kâo ƀuh amăng črăn ñu khŏm mĭn amăng boh hră, laih anŭn čan nơ kơ kâo ră anai. Lui yơh kơnuk kơna Cộng sản ñu khŏm mĭn, laih hiăp sat kơ ƀing ta. Samơ̆ kơnơ̆ng kơ ñu kiăng hiăp sat kơ tơdruă kơ ƀing ta, kiăng pơčŭt pơčao, ñu laĭ či mă krư̆ kâo, laih mă krư̆ kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta pô, hlơi đaŏ kơ tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga lĕ đaŏ Ơi Adai. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, hăng tui tơlơi ñu pơhiăp ră anai, jing rơngot biă mă, yua kơ tơlơi pơmĭn kơ ñu đêl đĕ, laih anŭn yua kơ pơmĭn kơ ñu, yua kơ prăk kăk Yuan pơčem kơ ñu. Laih tui anŭn mơ̆n ñu hơr glaĭ Việt Nam, krao tơgơi ñu glaĭ, laih hơr dŏ pơ Mi laih dŏ. Tui anŭn mơ̆n tui ta ƀuh, tơdah mơnuih sa čô mơnuih thâo khăp kơ ană ƀôn sang, ñu ƀu thâo glaĭ met wa ayŏng adơi ah. Laih anŭn, hăng tơlơi anŭn mơ̆n tui kâo ƀuh ră anai, ñu jing sa čô mơnuih mă bruă kơnuă Cộng sản, tui anai tui adih, laih anŭn, yua kơ prăk Yuan laih pơčem kơ ñu. Tui anŭn mơ̆n yua kơ anŭn yơh, ñu pơtrŭt nao pran jua kơ ñu, kiăng kĕ tơdruă kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng ah. Yua kơ abih bang bruă kơ ƀing ta kiăng ngă ră anai. Kơdŏng glaĭ ƀing mơnuih pô hlơi ñu ngă ƀu djơ̆, laih ngă sat kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n ta đaŏ kơ Ơi Adai, ơ met wa ayŏng adơi. Tơdah ta ƀu lui tơlơi soh, ta ƀu mă tơlơi hiam, samơ̆ hiư̆m pă tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n Yuan Rơmah ră anai, ñu khŏm mĭn lăm čan nơ kơ kâo ră anai. Ñu hiăp sat ƀing phung djru đaŏ kơ ƀing ta. Hiăp sat ană Đêga kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Ñu kiăng mă krư̆, tơdah sa hrơi tơdơi, wơ̆t hăng pơ ƀing FULRO, wơ̆t hăng pô hlơi dŏ čar Mi. Ñu laĭ kơnuk kơna čar Mi puh glaĭ, laih cách mạng či mă glaĭ, laih mă abih kơ ƀing ñu krư̆ mơsa krư̆. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, tui ta ƀuh Rơmah Yuan ră anai, ñu ƀu djơ̆ lĕ hăng tơlơi hơdră kơ ƀing ta dơ̆ng tah. Ñu mŭt kơ tơpul Cộng sản ñu kiăng blah glaĭ ta, kĕ glaĭ ta. Đưm đă ră hlâo adih met wa ayŏng adơi, tui ta ƀuh lăm hơdră hăng tơlơi ñu nao truh pơ čar Mi. Hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi, rơnŭk krư̆ đưm, ƀiădah hăng tơlơi phao kơtuang hăng FULRO yua kơ kơdŏng glaĭ, laih kiăng pơklaih ană Jrai ƀai ta dŏ hơdip amăng tơlơi tŭ juă. Tui anŭn mơ̆n, laih hăng ñu ngă ră anai, laih ñu truh pơ čar Mi, ngă kơdrưh ang, laih anŭn ngă lŏm ta, ƀiădah tơlơi pơdrŏng sah, hơr glaĭ Việt Nam, hơr glaĭ, laih hơr dŏ čar Mi, hơr glaĭ, laih hơr hiăp ñik kơ ƀing ta, ƀôn sang kơ ƀing ta hiăp ñik. Tui anŭn mơ̆n, ñu anai lĕ, kâo ƀu kiăng kơdŏng ôh kơ tơlơi ñu pơhiăp, samơ̆ ñu kiăng kơ kơdŏng glaĭ kơ ñu, samơ̆ mông anai ơ met wa ayŏng adơi. Kâo ƀu huĭ ôh dŭm tơlơi hơdră ñu hiăp ră anai, hmâo soh, laih kâo pơdah đĭ soh, laih anŭn tơlơi ñu khŏm mĭn ră anai, ƀu djơ̆ hơdră tui hăng tơlơi phiăn quốc gia quốc tế, ƀu djơ̆ tui hơdră Mi Prăng ơ met wa ayŏng adơi. Ñu khŏm mĭn hơdră ƀing kơnuk kơna Cộng sản pơtô laĭ kơ ñu, kiăng pơtrŭt, Laih anŭn kiăng pơsur, laih anŭn kiăng pơčut pơčao tơ ayŏng pơtaih pơkơ̆ pơkăk. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng ah. Ta ƀuh hăng tơlơi anai, jing sa tơlơi hiam sat biă mă yơh. Tui anŭn mơ̆n kâo kiăng pơtă nao đĭ kơ ih wa Jua Juan. Laih anai tal klâo kâo pơr anăn ih. Laih hăng tui anŭn mơ̆n kâo ƀu kiăng kơdŏng kơ ih. Samơ̆ ih pô kiăng kơdŏng glaĭ kơ ih pô. Ih pô kiăng kĕ glaĭ kơ ih pô. Mông anai kâo kiăng pơtă brơi kơ ih, ră anai tui anai. Mông anai ih tha laih, ih giăm pran kơ ih ƀu anăm tơ̆ng tah. Mông anai ih lĕ mă bruă Cộng sản Việt Nam, samơ̆ sa hrơi tơdơi Cộng sản Việt Nam plư pơdjai kơ ih, hiư̆m pă ih ngă. Tui anŭn mơ̆n, abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ƀiădah ih lĕ đaŏ kơ Ơi Adai đaŏ sĭt. Samơ̆ ih ƀu bơni hơơč kơ Ơi Adai kiăng tơlơi mơyŭn kơ ih, dŏ tŏng hrŏm hơbĭt Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt nanao. Samơ̆ ih dŏ hiăp sat kơ phung Yuđa, hiăp sat kơ Đêga. Laih anŭn hơget Đêga mă anih hmua lŏn đang ih hă? Hơget Đêga ngă brưh mưč kơ ih hă? Hơget Đêga nao ngă sat sang anŏ ih hă? Tơl ih mơ̆t khŏm mĭn laih ƀu djơ̆ tơlơi hơdră. Ƀiădah phun rô đưm đă ră hlâo, hlơi pô ƀing bruă kơ phun rô, ƀing ih yơh, laih đưm đă ră hlâo tơl ih mơnao sang krư̆. Samơ̆ tŏ tui dơ̆ng, ƀing ih yơh, lĕ djă akŏ, ƀiădah kâo hmư̆ ư, lĕ Ama Plit, Ama Plit plơi Thái. Samơ̆ mông anai ih kĕ glaĭ kơ ană ƀôn sang, ih kĕ glaĭ kơ phung Yuđa, ih kĕ glaĭ tha sang yang. Samơ̆ pơmĭn glaĭ bĕ kơ klô tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta hăng wơ̆t kơ ih pô. Anăm ƀing ih ngă kơang ôh ră anai. Samơ̆ mông anai ih hŏk kơdơ̆k, laih hŏk mơak, laih gơnam ƀơ̆ng huă pơ čar Mi, tơlơi pơdrŏng sah kơ ih pô. Samơ̆ sa hrơi tơdơi, ih či ƀuh, laih mông anŭn ih či rơngot hning, wơ̆t hăng sang anŏ ih ăt hrup mơ̆n. Tui anŭn mơ̆n tui tơlơi pơmĭn kơ kâo ră anai, kâo ƀu kiăng kơdŏng sang anŏ ih, kâo kŏn hiăp lĕ, ƀiădah anŭn wa đah bơnai hă, ƀiădah anŭn amai hă, neh hă, mon hă, sang anŏ kơ ih, kâo hmâo hiăp kơ ih ôh. Samơ̆ yua hơget ih khŏm mĭn, ƀiădah anŭn yua hơget hă ih kơdŏng glaĭ kơ bruă Đêga glaĭ. Tơdah Đêga nao mă anih hmua lŏn đang kơ ih djơ̆, ƀiădah tơdah phun rô nao blah kơ ih djơ̆, tơdah ƀing ană Jrai ƀai ñik ñak kơ ih djơ̆, ih laĭ, samơ̆ ih ñik ñak kơ ană Jrai, ih ñik ñak kơ ană plơi pla, ană ƀôn sang hlơi đaŏ kơ Ơi Adai. Ƀiădah tui anŭn mơ̆n kâo kiăng tơña kơ ih, pơ đaŏ Tin Lành, Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam hlơi, pơ đaŏ Đêga hlơi. Tui anŭn mơ̆n tơdah ih thâo hluh kơ bruă anŭn. Ih lĕ ih Đêga, djơ̆ mơ̆ ih tơlơi pơhiăp Yuan soh hă, ih hiăp sang anŏ ih, ih hiăp glaĭ tui mai kơnung djuai. Kâo phrâo ƀuh ih hiăp dŏ pơ plơi Thái ih, ƀiădah anŭn ih ƀơ̆ng huă sang ih, ih hiăp Jrai, ƀu djơ̆ ih hiăp Yuan ôh. Tui anŭn mơ̆n tơdah lĕ ih ƀu dưi dŏ hơdip hăng ană Jrai ƀai, ƀiădah huĭ ană Jrai ƀai ngă phun rô, huĭ dah huĭ ană Jrai ƀai truh pơ čar Thái, truh pơ čar Kur, truh pơ čar Mi, pơjuă lĕ ih, samơ̆ brơi ih glaĭ dŏ pơ Hà Nội yơh. Đuaĭ glaĭ bĕ pơ Hà Nội ih, ih dŏ kơ lĕ pơ čar Mi lĕ. Ih huĭ kơ lĕ Cộng sản Việt Nam lĕ. Ih huĭ kơ lĕ, ih kŭn dŏ hlâo kơ lĕ pơ ană čar Cộng sản Việt Nam, ih kŭn dŏ pơ Hà Nội. Tơdah ih dưi dŏ hrŏm hơbĭt hăng Yuan. Yua hơget ih dŏ đuaĭ čar Mi, yua hơget ih dưi nao dŏ lăm plơi pla plơi Thái ƀing ih lĕ. Tui anŭn mơ̆n, ih lĕ ƀing phun rô sat, ƀing phun rô hiam. Ih yơh ngă phun rô, ih yơh kơdŏng kơ Yuan hlâo dih, tơl ih mơ̆ truh čar Mi, samơ̆ mông anai, ih pơčah glaĭ ană ƀôn sang, ih pơčah glaĭ, nao lŏm ta ih hiăp brưh kơ ană ƀôn sang. Tui anŭn mơ̆n kâo kiăng ră pơthâo kơ ih. Mông anai, ih brư̆ hrơi ih tha laih, ih brư̆ hrơi ih ƀu anăm mă bruă tơ̆ng tah. Pơ anăp dih, ih kŏn anăm mă bruă Mi lĕ mơ̆n. Mông anai ih hŏk kơdơ̆k, tơl hrơi ih ruă nuă, laih ih kiăng či djai. Tui anŭn mơ̆n Ơi Adai či pơdah brơi ih. Tui anŭn mơ̆n wa, mông anai kâo pơtă kơ ih, tơdah ih đaŏ Ơi Adai sĭt, brơi ih đaŏ Ơi Adai sĭt. Tơdah ih ƀu kiăng rŭng răng ôh kơ sang anŏ ih, wơ̆t kơ drơi jăn ih pô, anăm ƀing ih ngă prŭng prăng ôh, tơdah kâo pơr tơlơi đaŏ Ơi Adai, ƀiădah tơlơi kâo pơhiăp. Mông anai kâo lĕ kâo ƀu hil kơ Yuan ôh, samơ̆ kâo pơdah bruă kơ ƀing kơnuk kơna Cộng sản ñu ngă kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, ngă kơ kâo wơ̆t hăng ngă abih bang kơnung djuai ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Tơdah ih dŏ laih hŏk mơak laih hăng gơnam ƀơ̆ng ƀañ, laih ƀañ pŭng, ƀiădah anŭn čar Mi, čar Prăng, čar Canada, wơ̆t hăng čar Việt Nam kơ ih pô, ƀơ̆ng tô phở Yuan, sa hrơi anŭn jing ñu arăng ngă hĭ jrao ih khŏng, djai hĭ, tui anŭn mơ̆n ih iăt bĕ. Tui anŭn abih bang tơlơi hơdip kơ kâo ră anai. Ƀu djơ̆ ih čem ba, ƀôdah pô hlơi ih čem ba, pơ ană Đêga kơ ƀing ta ôh. Tui anŭn mơ̆n, ƀing phun rô, wơ̆t hăng ƀing Đêga, wơ̆t hăng tui anai tui adih, bruă gơ̆ mơ̆ng ai gơ̆, bruă ih anŭn tơdah ih đaŏ kơ Ơi Adai sĭt lĕ brơi ih đaŏ Ơi Adai sĭt bĕ. Ih anăm ngă ôh, ngă trưh ngă ang kơtang ngă ƀuai sa hrơi, ih či đĭ sang tơ̆. Tui anŭn mơ̆n tơlơi hơdip kơ, anŭn tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ră anai ih đĭ rơman samơ̆ sa hrơi tơdơi ih đĭ asâo. Tui anŭn mơ̆n, ơ wa Juan, mông anai kơ abih bang tơlơi hơdip kâo wơ̆t tơlơi hơdip ih, ta dŏ čang rơmang, bruă ta năp năp. Anăm ƀing ih ngă tơnap kơ gơmơi ôh, anăm ƀing ih hiăp sat kơ ƀing phung đaŏ Ơi Adai wơ̆t hăng ƀing tơpul hơkrŭ lĕ mơ̆n, abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ƀiădah tơlơi hơdip kơ ƀing ta, tơlơi djai ƀing ta, pơ anăp dih ta ƀu thâo ôh. Samơ̆ hăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta, brơi ta hơdip ngă hiam, hơdip ngă klă, anŭn pơhră Ơi Adai pơtô brơi ƀing ta. Ƀu djơ̆ ôh hiăp sat, ih lĕ đaŏ Công giáo, đaŏ Tin Lành, đaŏ tui anai tui adih, ƀu hmâo đĭ plơi hiam. Kơnơ̆ng đaŏ ih đôč đaŏ anŭn. Ih ƀuh mơ̆n, hăng tơlơi hơdip ih hiăp, ih hiăp ƀu djơ̆ dơ̆ng tah. Tui anŭn mơ̆n kâo glô ih anŭn nao khăm glaĭ bĕ. Pơ Hà Nội dih kiăng Yuan pơkra brơi akŏ glô. Tơdah lĕ Yuan ƀu pơkra ôh akŏ glô ih anŭn brơi, anŭn bác sĩ anŭn ƀuh đuaĭ hĭ mă glô đuaĭ hĭ, dah črŏk glô hlơi dơ̆ng, kiăng ñu kơjăp biă dơ̆ng, kiăng ñu hiam biă dơ̆ng, kiăng ñu klă biă dơ̆ng. Tơdah ƀing ih kiăng kâo blah glaĭ kơ ih, kâo ăt dŏ pơblah glaĭ ih mơ̆n. Dŭm tơlơi ih hmâo hiăp amăng lăm anŭn channel kơ kâo anai kâo hmâo bằng chứng sosel. Samơ̆ kâo ƀu hmâo ngă hơget kơ ƀing ih ôh, samơ̆ ih ngă ră anai lĕ ih rơgao kơ cộng sản. Ih ƀrưh mưč kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ih kiăng ƀing dŏ pơ Thái đaŏ hăng hlâo dih, laih anŭn ih kiăng djai lăm kơnuk kơna kai tơngan cộng sản hăng kơ ih pô. Tui anŭn wa Čuăn ih hmư̆ laih tơdah brơi ƀing ih dŏ hơdip klă, hơdip mơak, hơdip anŭn tơdah lĕ ƀing ih kiăng kơdơ̆ng glaĭ, hrup anŭn mơ̆n kâo pơhiăp glaĭ ră anai. Tui anŭn mơ̆n bơni kơ ƀing ih hmâo lăng laih anŭn hơ̆k mơak mơguah anai truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi. Laih anŭn tơdah lĕ ơi Čuăn dŏ khăm mĭn ta či hiăp lu dơ̆ng, laih anŭn bơni lu.